Sabatang sigaret di tangan kiri, timus lau, pikiran belau. Hundul sasadau di tonga borngin lapu dalan holom rohaku gabe taringot godang dope hatan nasu sopat keluar molohu pasif gabe mambayan hasit miroha idokon halak mului tergating hita alai dalaku go persimpangan mekelawasa unang patandahu HP pikiraku di bagasan say marbada. Sabatang sigaret, gabe dong aku makatai molo porti bidang ngolo mangalusi timus naik mamboan luka naung sapu asa unang say huingot bei sude. Sabatang sigaret, di tonga borengin mandongan iau naung hampir stres memang dang solusi hoan haporusan siang ngolu dagok tekanan. Pinaung hampir mati alani realita dan sabagak fantasi karejo terus alai tong di jokal idokon mana pogos ipandokon mana sohata porti bion helamu sopik dongan mandau sude dang huboto alani aha haposeon memang maol doni luluan na jono pe boy do mani kam hita. Sigaret, gabe dong aku makatai molo porti bidang molo mangalusi timus naik mamboan luka naung sapu asa unang say huingot bei sude. Sabatang sigaret, itong abornin mandongan iau nang hampir stres memang dang solusi holan haporusan sian ngolu dagok tekanan.